Xchaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Kixye li Jesus reheb' laj Judiiy li ke'paab'ank re: Wi junelik eetz'ejwalihom eerib' rik'in li waatin, tz'aqal intzolomex. Teenaw li yaal ut li yaal taa'ach'ab'anq eere. Ke'chaq'ok eb' a'an: Laa'o ralal xk'ajol laj Abrahán, maajun wa eechanemb'ilo xb'aan anihaq. Chan put ru naq nakaye laa'at: Toj xexwanq chi ach'ab'anb'il? Li Jesus kixsumeheb' ut kixye: Relik chi yaal ninye eere, yalaq ani nab'aanunk re li maak, a'an ach'ab'anb'il naq wank. Li na'eechaniik xb'aan anihaq ink'a' nakanaak chi junajwa sa' li kab'l, a'ut li alalb'ej nakanaak chi junajwa. Jo'kan utan, wi li K'ajolb'ej texrach'ab', relik chi yaal naq ach'ab'anb'ilaqex. Ninnaw chi us naq ralal xk'ajolex laj Abrahán, ab'an nekeraj inkamsinkil xb'aan naq li waatin ink'a' naxtaw xna'aj sa' leech'ool. Laa'in ninye li wilom chaq rik'in li Yuwa'b'ej ut laa'ex nekeb'aanu li xerab'i rik'in leeyuwa'. Ke'chaq'ok eb' a'an: Li qayuwa' a'an laj Abrahán. Li Jesus kixye reheb': Wi ralal xk'ajolex laj Abrahán, b'aanuhomaq li kixb'aanu laj Abrahán. Ab'anan laa'ex nekeraj inkamsinkil xb'aan naq xinye eere li yaal li xwab'i chaq rik'in li Yos. A'ut laj Abrahán ink'a' kixb'aanu chi jo'kan. Laa'ex nekeb'aanu li naxb'aanu leeyuwa'. Ke'xye ut re: Laa'o ink'a' xooyo'laak sa' muxuk ib', jun ajwi' li qaYuwa', a'an li Yos. Kixye li Jesus reheb': Wi ta a' li Yos leeyuwa', nikineera raj xb'aan naq rik'in li Yos kin'elk ut kinchalk chaq. Ink'a' kinchalk injunes wib', a' li Yos a'an li kitaqlank chaq we. Raatin li Qaawa'.